Este perro salchicha fue al santuario de focas por curiosidad y terminó encontrando al amor de su vida. El momento en el que el perrito Stanley se paró junto al tanque de santuario de focas de Cornales, Alan nadó directamente hacia él, probablemente confundiendo al perro con otra foca ya que iba encapuchado. Alan ha mostrado interés amistoso por otros perritos antes, pero parecía estar particularmente interesada en Stanley. Solo mira cómo posan juntos. La pareja pasó 20 minutos continuos viéndose a través del vidrio, con Ala completamente enamorada, incluso inclinando su cabeza para igualar la pose de Stanley. La humana de Stanley, Melanie, confirmó que cuando él duerme, mete sus patitas y se ve sorprendentemente parecido a una foca, lo que podría explicar la atracción inmediata. Aunque Stanley no parecía querer dejar atrás su nueva conexión amorosa, Melanie lamentablemente tuvo que decirle que no podían vivir en el santuario de focas. Sin embargo, Stanley no dejó de pensar en Ala, así que para el día de San Valentín le envió una tarjeta que decía: "Para mi hermosa novia, firmada por tu estrella Salchicha Stanley", con una foto de él. Al leer la tarjeta no estamos seguros si Ala aprobó el título de novia, pero si es así van a tener que mantener una relación a distancia y todos sabemos que no son fáciles. 2 años después, Stanley volvió a visitarla, pero esta vez vestido para la ocasión. Síguenos si quieres escuchar más noticias positivas como esta.